Mwanche omorigereria mbuya mono omoriki oito Polycarp Okara ase oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu turu ime y'ecounty ya Nyamira. Toikerane ime y'ecounty ya Kisii buna enchera eyemo y'okoenekia buna emeroberi ya botambe y'amagenderero yanyare koba gekoenekigwa ase eward eria Masige East nigo rituko ria rero omwemc bw'eward eyio Michael Mutuma anyara koba gagochakia efoundation gose ekiombe Keria kerache koba gegosiira emeroberio ao ime ye ward yaye. Nigo ekiombe eki kianyare koba gegosiorigwa bene ase omobogani oyomo ime y'omochie o Bosongo ase omoroberio onyare koba ogoikeranigwa negati y'aba MCA korwa ase ecounty ya Kisii naboigo abawaziri korwa ase ecounty eyio ase banyara koba bakogokera egetambokero ekio nabange babokwerwa riria banyare koba bagosiira omoroberio oyio Omoriki oito Mildred Momanyi nanyare koba Gagoikerana ase omoyega oyio bw'ogosiorigwa bw'ekeombe ekio kia Michael Mutume Foundation na gotwarigereria oroboti rokobwatia. Omo MCA bwe ward ya Masige East Michael Mutume nigo achakia bene efoundation yaye eyio ekorokwa Michael Mutume Foundation gose MMF ase ekerenga kiaye kere gokonya gosiria obotaka Amarwaire egati y'ayande amange, aase aenekia buna nachie kogenderera kobwaterana nabanto b'ogwancha okuya, erio koenekia buna endoto yaye yaikeranire. Ere twachakia tarehe kumi na saba, Sunday, motienyi o gatato, ase oko launch officially e foundation ekorokwa Michael Motume Foundation. E foundation eye iga egotema go complement gose komenta chinguru ebinto biria eserekari egokora both ye ecounty na national government ase Masige East and beyond Masige East. Ero narangerie abasani abaisani abaya bachiche gonsira gose gosira e foundation eye iga erinde ekero togenderere gokora amaya aria togendererete gokora ase chicommunity chiaito. Foundation ekorokwa MMF ego deal na amang'ana ya amarwaire, amang'ana ya obotaka, na amang'ana ya ogotasoma gose ignorance gose oboriri. So ase ebinto ebi bitato efoundation eye iga ekorwania, inche bweka tinkobua. Ngateba ntobwate abaisani abaya, ntobwate abanto abaya ase ecommunity yaito, nonye na ase oboke bwaito. Tiga mbarangeri toike to share the idea, tosange ring'ana eri iga, tobeke amagoko amo erinde ekero tonyore chinguru chiogoikera baria mono bachandegete ase chicommunity echi. Egati y'abarai baikerana ase omoyega oyio ng'amo nomowaziri o Sports and Culture Eric Miyienda, omowaziri o Agriculture, omowaziri o Trade egati y'abande abange ase bagokera omoroberi oyio na ase bagania omo MCA gochia gosemia abarai bande Igoro y'omoroberio oyio ase omo MCA, ancherana neng'ana eyio. Aye erinde tobwaterane nere, naende motebi chiwodi chinde nchiroo nane chi'ababasi chiteganeti obo chiganetie obokonyi buna obo. Twanyorire abanto baito bagosira ase mbabwati babwate ignorance. Igo mbuya mono sana motume ase egasi eye gwakorire. Omweshimiwa Motume, eke ne example ekiatorokirie, naende tware gosaba abarai bonsi bare bobasi bachorirwe na gusii engima, Baiga omofano oyo, gekoera omonto omorai ogoika abanto batari kwenyara, oyo nere omorai, that's a servant of the people. Igo omogambi twagokire mbuya mono, na inche nache abwo nomobasi, ase eng'encho ng'a egento eke iga tiga gechakire kebe example to other constituency chinde chire boba chire Kisii county, erinde abanto baito bakonyeke. Foundation eye iga, egoika imasiga egochakera, gekora goika etware enko ase egento kegochakera. Lakini evision yaito, chindoto chiaito, nechiogotara isiko y'amasige, ime y'abobasi, naende Nyasae ogotwanchera tokonyora abaisani abaye abange, togende isiko y'abobasi. Nigo egati ya baria baikerana baenekia buna mbachie gosiira omo MCA ase ogoikerania endoto yaye ase baria chiira egati y'ebinto biria barachie komokonya. Igo buna inche ase engencho ngokora amang'ana health care, narora ng'a buna inche abanyagitari baria batakeire ase eng'encho ntwarore epillar eyemo ase efoundation is health care. Abafanyikazi batakeire labour nabo togokonyana, abanyagitari batoke ekero tobwate efunction ya medical camps, batoka bakonye abanto baito. Egento kende kia kabere, financially, nabo togochi koba amo nere toko erinde tonyo toma tokonye amang'ana a logistics, erinde abanto baito bakonyeke. Naru echipledge, epledge eyemo naru neri namotebia achore esukuru eyemo Masige East, eganetie echoo, esukuru eyio ngocha konyeagacha ande echoo korwa inse mpaka igoro. Egento kia kebere, egento gia kabere namotebi, ninche moe 50,000 between now and the end of the year, erinde akonye ase efoundation eyio, egento kende gionsi arachore aratake gokora. Koripoteria egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane Mildred Momanyi.